מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה, דף כ"א עמוד ב'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן די דריטע שורה, אבער מ'טאר נעמען די גמרא מיט א שטיקל הקדמה. די משנה האט אנגעהויבן צו זאגן חומר בקודש מבתרומה. און די משנה גייט אדורך 11 זאכן וואס דא א חילוק צווישן תרומה מיט קודש. היות קודש איז דאך א העכערע מדריגה, איז דא געוויסע תקנות וואס ביי קודש דארף איך מער אכטונג געבן מער ווי תרומה. יעצט אונז האבן געהאט דא צוויי פעלער וואס בעצם האט אויסגעזעהן ווי עס איז ממש די זעלבע סיבה. די ערשטע פאל איז געווען גיין טובל'ען א כלי אין א כלי. דאס הייסט, פארוואס קען איך דאס נאר מאכן ווען איך קום צו תרומה אבער נישט ביי קודש? האט מען געזאגט א. רבי אילעא האט מסביר געווען די סיבה איז וועגן חציצה. די אויבערשטע טאפ ליגט דאך אויפן אונטערן, קען דאך זיין די וואסער וועט נישט אנקומען דארטן, פארדעם דאס איז נישט קיין געהעריגע וועג צו גיין טובל'ן, פארדעם ווען ס'קומט צו תרומה קען איך עס יא מאכן, ווען ס'קומט צו קודש דארטן קען איך עס נישט מאכן. שפעטער האט די גמרא משנה געברענגט נאך א פאל, ווען איך האב למשל א שמאטע, צו וואס זאל עס זיין, ס'איז צוזאמגעבינדן מיט א קניפ אינעווייניג, האט מען געזאגט מ'דארף עס עפענען, פארוואס דארף איך עס עפענען? זעלבע זאך האט רבי אילעא געזאגט, ס'איז אויך די סיבה איז וועגן וועגן חציצה. וואסער קען יא אריין קומען דארטן, אבער למעשה ס'איז דאך, ס'ווערט שווערער מיט די וואסער, איז פארדעם ווען ס'קומט צו קודש דארטן דארפסטו אכטונג געבן, לגבי תרומה דאס איז okay און איך קען עס גיין טובל'ען אזוי. דאס הייסט רבי אילעא זאגט מיר זאלסטו וויסן, די ערשטע פאל פון די משנה, די פיפטע פאל פון די משנה, באמת די פראבלעם איז די זעלבע פראבלעם, די פראבלעם איז די חציצה פראבלעם, די שאלה איז נאר פארוואס דארף איך האבן ביידע האב איך שוין געזאגט א, ווייל וואלט איך געהאט נאר דאס וואלט איך נישט געוואוסט פאר די אנדערע, יעדע איינס ליגט א חידוש אין זיך אליינס, אבער די מקור פונעם פראבלעם איז ביי ביידע די פראבלעם איז חציצה. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט רבי אילעא לטעמיה, רבי אילעא וואס זאגט טאקע זאלסטו וויסן ביידע האבן די זעלבע פראבלעם פון חציצה, דאס איז טאקע לפי זיין שיטה, דאמר רבי אילעא אמר רבי חנינא בר פפא, עשר מעלות שנו כאן, די משנה ברענגט אונז צען מעלות, צען זאכן וואס קודש איז מער ווי תרומה. חמש ראשונות בין לקודש בין לחולין שנעשו על טהרת הקודש. די ערשטע פינף חומרות, ווי מ'זאל באלד נאכאמאל אדורכגיין, איז סיי פאר די מענטש וואס טאקע עסט קודש, אדער אפילו נאר די מענטש וואס האט זיך אונטערגענומען איך גיי עסן חולין על טהרת הקודש, מוז ער אויכעט מיטמאכן די סארט תקנות. די אחרונות, די אנדערע פינף, לקודש, דער וואס גייט עסן טאקע קודש, אוודאי דארף אכטונג געבן אויף די חומרות, אבל לא לחולין שנעשו על טהרת הקודש, אבער נישט אויף חולין וואס זיי זענען געמאכט געווארן על טהרת הקודש, היות למעשה דו עסט נישט קיין קודש, נאר ס'איז דיין חומרא וואס דו האסט דיך אונטערגענומען צו עסן חולין על טהרת הקודש. פאר דעם זאלסטו וויסן, די ערשטע פינף, אפילו ס'איז נאר דיין אייגענע חומרא, מוזטו דיך האלטן אויף די מדריגה, אפילו ווען ס'איז נאר חולין, אוודאי ביי קודש, אבער אפילו ווען ס'איז נאר חולין, וואס דו עסט על טהרת הקודש. די לעצטע פינף, ביי זיי איז okay, דו האלטסט נישט די חומרות ווען ס'קומט צו עסן חולין על טהרת הקודש. און ער איז מסביר, מאי טעמא פארוואס טאקע אזוי? זאגט ער זייער פשוט, חמש קמייתא דאית להו דרא דטומאה מדאורייתא, ביי די ערשטע פינף איז דא א שייכות צו א איסור דאורייתא, ס'קען צוקומען צו א מצב פון דאורייתא, מ'וועט שוין באלד זען א מינוט וואס דאס מיינט אביסל בעסער, און פאר דעם גזרו בהו רבנן האבן רבנן געמאכט א גזירה בין לקודש בין לחולין שנעשו על טהרת הקודש, סיי צו דו עסט טאקע קודש, סיי צו דו עסט חולין אבער דו עסט חולין על טהרת הקודש, די ערשטע פינף פון די משנה, די תקנה מוזטו טאקע אכטונג געבן. בתרייתא, די לעצטע פינף, דלית להו דרא דטומאה, וואס דארט איז נישטא קיין connection צו א דאורייתא'דיגע טומאה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, בתרייתא דלית בהו דרא דטומאה מדאורייתא, פאר דעם גזרו בהו רבנן לקודש, די תקנה איז נאר געווען ווען דו גייסט דא עסן קודש, אבער לחולין שנעשו על טהרת הקודש, לא גזרו בהו רבנן, אויף דעם האבן זיי נישט געמאכט קיין גזירה. איז אונז האבן געברענגט דעם גאנצן שטיקל דא, און עס אביסל בעסער ביז מסביר זיין א מינוט, די ווארט איז נאר אז ער הייבט אן צו זאגן זאלסטו וויסן, די צען פעלער וואס די משנה האט אונז געברענגט. אז מען גייט צוריק צו די משנה, באמת זעט מען דארטן 11 פעלער. 11 תקנות וואס איז געווען, חומר בקודש מבתרומה. און יעצט קומט רבי אילעא און ער זאגט, ניין זאלסטו וויסן ס'איז נאר דא צען, און פינף דארף איך אכטונג געבן אפילו ווען איך עס חולין על טהרת הקודש, פינף פון זיי ביי זיי דארף איך נישט. ווי קומט ער צו צען? גיי צייל זעסטו 11. נאר פשט איז רבי אילעא, רבי אילעא, ער האט פארשטאנען, ניין, די ערשטע מיט די פיפטע איז די זעלבע זאך, דאס איז נישט קיין נייע תקנה, די פראבלעם איז אלס חציצה. אה, דו לייגסט די ערשטע מיט די פיפטע צוזאמען, אה, אויב אזוי פון 11 דארף איך אוועקנעמען איינס, ווייל דאס איז באמת די פיפטע די זעלבע די געדאנק, דעם שורש דערפון איז באמת דעם זעלבן פראבלעם אלס חציצה, לייג איך אים צוזאמען מיטן ערשטן, און אויב אזוי רופט עס זאלסטו וויסן, ס'דא צען תקנות אין די משנה. און פאר דעם זע איך טאקע, רבי אילעא גייט טאקע לשיטתו, אז ביידע האבן די זעלבע פראבלעם אלס חציצה, און פאר דעם ציילט ער אין די משנה נאר צען און נישט קיין 11. אבער כדי אביסל בעסער צו פארשטיין דא די ברייתא האט אונז דא געזאגט, לאמיר נאכאמאל אדורכגיין און זען, לאמיר אנקוקן די פינף פעלער, און לאמיר טאקע פארשטיין פארוואס די ערשטע פינף איז דא עפעס א connection צו א דאורייתא'דיגע טומאה, מ'קען אנקומען צו א דאורייתא'דיגע טומאה, און אמת דאס זענען צוויי פארשידענע פשטים וואס מ'האט דא אריינגעווארפן אין איינס. ס'דא אזעלכע וואס זאגן אז ניין מ'קען נאר אנקומען צו א דאורייתא, און אנדערע זאגן ניין ס'האט א שייכות צו א דין דאורייתא. מה שאין כן די אנדערע פינף אבער נישט, פאר דעם זאלסטו וויסן, ביי קודש אוודאי דארף איך אכטונג געבן, מה שאין כן ווען ס'איז נאר א חומרא, ווייל איך עס חולין על טהרת הקודש דעמאלטס דארף איך נישט אכטונג געבן. לאמיר אנקוקן די פעלער מען בעסער פארשטיין וואס מ'רעדט דא. אין די ערשטע פאל פון די משנה דאך געווען, דער מענטש וואס גייט טובל'ען א כלי בתוך כלי. זאגט רבי אילעא זאלסטו וויסן, די חומרא וואס יעצט ביי קודש קען איך זיי נישט גיין טובל'ען צוזאמען, די חומרא קען צוקומען צו א דאורייתא'דיגע פראבלעם. פארוואס? זאגט ער זייער פשוט. לפי מיך האלט איך דא דא א פראבלעם פון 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 זאל זיין א חציצה. און אויב אזוי קומט דאך אויס אויב טאקע רעדט מען דא פון א זאך וואס איז געווען טמא און איין טראפ ליגט אין די צווייטע, קומט דאך אויס אז אפשר פון אונטן נישט אנגעקומען קיין וואסער, און אויב אזוי איז די וואסער פון די מקווה נישט אנגעקומען אויף דעם, איז דאס טאקע א פראבלעם פון טומאה יעצט. יעצט שפילט מען זיך דא מיט א דאורייתא. און פאר דעם זאגט ער וויבאלד דו שפילסט זיך אין אזא פאל פון א דאורייתא'דיגע פאל, אמרי געב נישט נאר אכטונג ביי קודש אליינס, געב אכטונג ביי חולין וואס דו עסט על טהרת הקודש פונקט אזוי, ווייל למעשה דו דארפסט אכטונג געבן מען קען דא שפילט זיך דא מיט דאורייתא'ס, אויב אזוי זאלסטו וויסן, די חומרא איז נישט נאר אויף קודש אליינס, נאר אפילו ווען דו גייסט עסן חולין על טהרת הקודש. אזעלכע די כלי. באמת ווייסט מען דאך אז משקין קען נישט גיין מטמא זיין כלים. נאר וואס האט מען געזאגט זאלסטו וויסן א תקנה דרבנן אז דער ראשון קען מאכן א שני. און אויף דעם האט מען געזאגט זאלסטו וויסן פון ווי נעמט זיך די חומרא. מדאורייתא די כלי קען ווערן צו א ראשון אבער מער ווי דאס נישט. so ווי קען דא קומען א משקה מאכן די כלי א שני? די תירוץ איז די תקנה באמת נעמט זיך פון א דאורייתא'דיגע פראבלעם. אויב האב איך א זב וואס זיין שפייעכץ, זיין שפייעכץ קוקט זיך אן ווי א אב הטומאה, און אויב אזוי ווען איך האב איצט א כלי וואס לייגט זיך אריין אין א שפייעכץ פונעם זב, דער שפייעכץ איז דאך א אב הטומאה, קומט דאך אויס מיין כלי ווערט יעצט א ראשון. און וועגן דעם זאלסטו וויסן אזא מעשה קען באמת זיין א פראבלעמדיגע דאורייתא'דיגע פראבלעם. און פאר דעם זאגט ער אה, ס'קען זיין ס'האט א שייכות צו א דאורייתא'דיגע טומאה, אויב אזוי זאלסטו וויסן, די חומרא גייט נישט אן ביי קודש, נישט נאר ביי קודש, נאר אויך ווען דו עסט חולין על טהרת הקודש. אזוי אויך די נעקסטע פאל פון די משנה, ווען איך זאל האבן א שיך וואס איז מדרס, די שיך אליינס האט די דין פון אב הטומאה, ביסט גערעכט טאקע די שיך מאכט מיך א ראשון, יעצט וויבאלד איך האלט א כלי חרס די כלי קען בכלל נישט ווערן טמא ווייל די כלי קען נישט ווערן קיין שני, איז אויב אזוי איין מינוט פארוואס דארף איך נעמען די חומרא זאגסטו ביי קודש דארף איך יא אכטונג געבן, איין מינוט פארוואס ביי קודש דארף איך יא אכטונג געבן? די מעשה זאגט די משנה ביי תרומה איז okay אבער ביי קודש נישט okay פארוואס ביי תרומה ביי קודש נישט okay? אבער זאגסטו עקסטער חומרא דארטן. אה, so אויב אזוי ווי האט עס א שייכות צו א דאורייתא? תירוץ איז אז אויב לאמיר זאגן מיין שיך קומט אריין אין די כלי חרס, די שיך איז דאך א אב הטומאה, די כלי חרס ביסט גערעכט פון אינדרויסן טאקע וועט עס נישט שטימען, אבער אויב די שיך הענגט אריין אינעם כלי חרס אינעווייניג, אוודאי וועט די כלי חרס יא ווערן טמא, ווען די כלי חרס ווערן די ראשון, די פירות אינעווייניג אדער די קודש אינעווייניג, עט ווערן יעצט א שני, און אויב אזוי קומט אויס אז דא באמת די פאל קען לייכט צוקומען צו א דאורייתא'דיגע פראבלעם. איז ווייטער, אה, ס'קען לייכט צוקומען צו א דאורייתא'דיגע פראבלעם, זאלסטו וויסן די חומרא איז נישט נאר ביי קודש אליינס, נאר אפילו ווען דו האסט חולין על טהרת הקודש, מוזטו דיך אונטערנעמען דאס אויכעט. די פערדע פאל פון די משנה איז געווען, די בגדים. זאלסטו וויסן, דיין בגדים דארף איך מורא האבן אפשר א נידה האט עס אנגעהאט, און פאר דעם איז דאס דאך א פראבלעם פון מגע ומשא, און אויב אזוי קומט דאך אויס די קלייד איז יעצט טמא, איז פאר דיך פאר די אוכל קודש, אה, אפילו יענער געבט אכטונג אבער יענער האט א level ווייניגער ווי דיך, ער איז אוכל תרומה, איז פאר דיך העלפט עס נישט. איז דא זייער פשוט. די קלייד באמת קען זיין א טומאה דאורייתא, ווייל אויב די נידה האט עס טאקע אנגעטון איז דאס טאקע א פראבלעם פון א דאורייתא. פאר דעם זאג איך די פראבלעם איז נישט נאר א פראבלעם ביי קודש אליינס, נאר אפילו ווען דו האסט נאר איינער וואס גיבט אכטונג על טהרת הקודש, מוז ער אויך אננעמען די חומרא, פארוואס ווייל ווייטער דאס איז לייכט אנצוקומען צו א דאורייתא. די פיפטע פאל איז געווען די כלי וואס איז א נייע כלי, איך האב יעצט קוים געענדיגט די כלי, זאגסט מיר אויב לייגסטו אריין אין דעם קודש, אה, מוזט עס גיין טובל'ן. ווארט, עס איז זייער לייכט זאלסט גוט צוקומען צו א דאורייתא, ווייל אויב לאמיר זאגן האט ער געשפיגן בטעות אויף דעם, און ער איז געווען א זב, קומט דאך אויס די כלי יעצט איז א אב הטומאה, געווארן טמא פון אב הטומאה, איז דאס טאקע טומאה. און פאר דעם זאלסטו וויסן, וויבאלד ס'איז לייכט אין דעם פאל צוקומען צו א דאורייתא, איז ווייטער די חומרא איז נישט נאר ביי קודש אליינס, נאר זאלסטו וויסן אפילו דער וואס עסט חולין על טהרת הקודש דארף זיך אויך אונטערנעמען די תקנה. דאס איז געווען די ערשטע פינף וואס זיי זענען זייער לייכט צוצוקומען צו א דאורייתא. יעצט לאמיר גיין די אנדערע פינף, אויף דעם זאגט ער ניין, דא איז נישטא קיין פראבלעם פון א דאורייתא. לאמיר אנקוקן. די ערשטע פון די פילע פינף, די ערשטע פון די פינף איז, ווען איך האב לאמיר זאגן א טאץ וואס איך לייג אויף דעם קודש פלייש, האט מען געזאגט אז די גאנצע זאך ווערט מצורע וואס ווערט כאילו עס איז איין גרויסע שטיקל פלייש, און פאר דעם אז איינס איז געווארן טמא ווערט די גאנצע טמא. איז די טומאה דאס נאר מדרבנן'דיגע טומאה, מדאורייתא נישטא אזא זאך ס'איז מצרף, מיין איין שטיקל איז געווארן טמא, פיין וואס האט די שטיקל מיטן אנדערן שטיקל צו טון? אלא מאי די גאנצע זאך איז נאר א דרבנן, ס'קומט נישט צו בכלל צו א דאורייתא. אה, ס'האט בכלל נישט קיין שייכות צו א דאורייתא? אויב אזוי איז נישט קיין שום פראבלעם זאלסטו וויסן, ווען דו עסט קודש אליינס, מוזטו דיך אכטונג געבן די חומרא, אבער חולין על טהרת הקודש מוז מען נישט אונטערנעמען די חומרא. אזוי אויך האט ער געהאלטן די גאנצע רביעי בקודש, אז פלייש זאל קענען ווערן א רביעי בקודש, אה, דאס איז נאר דרבנן, מדאורייתא קען עס נישט אפפאלן אזוי ווייט, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, על טהרת הקודש חולין, האט ער געהאלטן ניין דארף איך נישט אכטונג געבן אויף דעם, און פאר דעם זאלסטו וויסן דארט מוז איך נישט מקפיד זיין ביז א רביעי. מה שאין כן ווען מען רעדט פון קודש אליינס, אוודאי מוזטו אכטונג געבן. אזוי האבן מיר אויך געהאט, אז טאמער איינער פון זיינע הענט איז טמא געווארן, האט מען געזאגט זאלסטו וויסן, ביי קודש זענען ביידע טמא. פארוואס זענען דא ווייטער ביידע טמא? ווייטער דאס איז דאך נאר א דין דרבנן, די גאנצע ידיים איז דאך נאר א דין דרבנן, און פאר דעם קומט דאך אויס מדאורייתא איז דיין הענט אינגאנצן טהור, איז פאר דעם זאג איך דיר דא קען איך נישט צוקומען צו א טומאה דאורייתא, אז איך קען נישט צוקומען צו א דאורייתא איז די חומרא איז נאר ביי קודש אליינס, אבער אויב האב איך חולין על טהרת הקודש דעמאלס דארף איך נישט אכטונג געבן אויף די חומרא. אזוי אויך האבן מיר געהאט די פירות וואס איך נעם אראפ פונעם בוים, דאס הייסט זיי זענען נאכנישט נאס געווארן, און כ'ווייס באמת זענען זיי נישט מוכשר לקבל טומאה, מיינע הענט זענען דאך ידיים וואס זענען שניות, איז ווייטער געזאגט ביי קודש דארף איך אכטונג געבן, איז כלפי קודש אוודאי דארף איך אכטונג געבן, אבער ביי תרומה דארף איך נישט. יעצט וואס די שאלה איז, ווען איך האב דא חולין על טהרת הקודש, איז ווייטער וויבאלד די גאנצע דין דאך נאר דרבנן'דיגע דין, ווייל מדאורייתא גייט נישט ווערן טמא, ידיים איז דאך נאר דרבנן, די פירות קען נישט געווארן מוכשר לקבל טומאה, איז מדאורייתא דאס בכלל נישט קיין פראבלעם צו צו כאפן. אבער דאך ווען דו כאפסט אן קודש, זאלסטו וויסן, חומרא ביי קודש, דאס איז אבער נאר ביי קודש אליינס, אויב עסטו אבער חולין על טהרת הקודש, אוודאי דארפסטו נישט מורא האבן דערפון, און פארדעם זאלסטו וויסן דארט נישט דא די תקנה. אזוי אויך די גאנצע דין פון די אונן אדער מחוסר כיפורים, די צווייטע טבילה וואס ער דארף שפעטער נאכאמאל האבן, ווייטער מדאורייתא פעלט עס נישט אויס. נאר וואס איז א תקנת דרבנן? וויבאלד דאס נישט קיין זאך וואס איז קרוב צו זיין א דאורייתא, זאלסטו וויסן ווייטער איז דאס נאר נוהג ביי קודש אליינס, אבער על טהרת הקודש, זאלסטו וויסן דארט נישט דא די חומרא. יעצט נאכאמאל לאמיר צוריק גיין צו וואס אונז האבן דא געזאגט. רבי אילעא זאגט זאלסטו וויסן, די ערשטע פאל מיט די פיפטע פאל. די פאל וואס איך האב א כלי בתוך כלי, צו די שמאטע וואס איך האב א קניפ אינעווייניג, ווייל ביידע האבן די זעלבע פראבלעם, אז די פראבלעם איז חציצה. זאגט רבי אילעא יא, זאלסטו וויסן וועגן דעם די משנה באמת נאר דא צען חומרות און נישט קיין 11 חומרות, ווייל באמת די גייסט ציילן וואלסטו געטראפן 11, נאר וויבאלד זיי האבן די זעלבע פראבלעם, רעכנט ער זיי צוזאמען, און פאר דעם פארשטיי איך יעצט וואס שיטת רבי אילעא איז. רבא אמר, רבא זאגט, ניין. מדסיפא הוי משום חציצה, רישא לאו משום חציצה. רבא געפעלט נישט צו זאגן אז די משנה רעדט פון צוויי פארשידענע פעלער, און ביידע האבן די מקור די זעלבע פראבלעם, ביידע קומען א פראבלעם פון חציצה. איך פארשטיי רבי אילעא האט מסביר געווען פריער אז יא, איך וואלט נישט געוואוסט פון שני כלים, דעם קניפ, פונעם קניפ וואלט איך נישט געוואוסט די שני כלים. איך הער. אבער למעשה די משנה זאל מיר ברענגען צוויי פעלער וואס די מקור פון זיי איז די זעלבע פראבלעם, ביידע האבן א פראבלעם מיט חציצה, דאס געפעלט אים נישט. און פון דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן מדסיפא הוי משום חציצה, רישא לאו משום חציצה. און פון דעם זאגט ער ווייסט וואס איך וועל דיר קומען מסביר זיין. זאגט ער אזוי, ורישא היינו טעמא, די רישא ווען דו ווילסט וויסן וואס איז די פראבלעם פון גיין טובל'ן צוויי טעפ איינס אינעם צווייטן, זאלסטו וויסן, ורישא היינו טעמא, גזירה שלא יטביל מחטין וצנוריות בכלי שאין בפיו כשפופרת הנוד. דאס הייסט אזוי, דו גייסט זיך דא גיין טובל'ן א כלי בתוך כלי, זאגט ער מיין פראבלעם פון חציצה, לאז אפ דעם פראבלעם, דאס איז נישט דא דער פראבלעם אין דער פאל, כ'האב אינגאנצן א צווייטע תקנה אין די רבנן. ווען איך זאל נעמען א שפופרת הנוד, שפופרת הנוד איז אזא קליינע bottle וואס איז געמאכט פון לעדער, וואס מען קען טרינקען דערפון, אויבן דא א קליינע לאך וואס פון דעם קען איך ארויס נעמען טרינקען. זאגט ער אזוי, ווענדט זיך אז איך לאמיר זאגן איך קום מיט א נאדל, און איך וויל עס אריינלייגן אין דעם שפופרת, און איך גיי צו די מקווה און איך וויל עס טובל'ן אינעווייניג. ס'איז א כלי בתוך כלי, איך האב א נאדל, איך לייג עס אריין אין די bottle, איך גיי צו די מקווה און איך טונק עס אריין אין וואסער. יעצט וואסער אוודאי גייט אריין אין די bottle, און יעצט קלער איך איין מינוט, כ'האב עס אריינגעלייגט אין די מקווה, די נאדל ליגט אינעווייניג, אויב אזוי לכאו' איז עס א גוטע טבילה. די הלכה איז אבער ניין, דאס הייסט נישט קיין גוטע טבילה. ווייל כדי צוויי וואסערן זאלן זיך connect ן צוזאמען, מוז די לאך זיין א געוויסע size, כדי צו זאגן אה, ס'איז דא דא השקה, דאס איז איין וואסער, די צוויי וואסערן זענען מחובר איינס צום צווייטן. ווי די גמרא וועט יעצט זאגן, דארף קענען אריינלייגן צוויי פינגערס, די חזון איש זאגט אז עס איז פינף סענטימעטערס. דאס הייסט דאס מוז זיין די גרויסקייט פון דעם לאך. אויב די לאך איז קלענער, זאג איך ניין, דו האסט נישט גע'טובל'ט אין א מקווה וואסער. יא, די פלאש האט געהאט אביסל וואסער אינעווייניג, האסטו גע'טובל'ט דיין נאדל אינעווייניג אין די וואסער וואס איז געליגן אין די פלאש אינעווייניג. אבער נישט אז דאס איז באמת'דיג גע'טובל'ט געווארן אין א מקווה וואסער. און פון דעם זאלסטו וויסן, די טבילה הייסט נישט קיין טבילה. פאר דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן, אז דו ווילסט פארשטיין פארוואס איך קען נישט נעמען א כלי בתוך כלי, די תירוץ איז ווייל דו וועסט נעמען א כלי אמאל וואס איז צו קליין די עפענונג, עס איז וועלן טובל'ען אין דעם, און דו וועסט האלטן קוק איך האב געמאכט א גוטע טבילה, און די אמת האסט נישט געמאכט קיין גוטע טבילה. איז פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אפילו דו האסט א גרעסערע כלי, לאז איך דיר נישט גיין טובל'ן פאר קודש אזא סארט זאך. גזירה אפשר עס צו צוקומען צו מאכן אויף אזא קלענערע און דארטן האסטו טאקע ערנסטע פראבלעם. ער זאגט ותנן אונז האבן דאך געלערנט ווי זעה איך די size ווי גרויס ס'מוז זיין, זאגט ער דתנן ותנן אונז האבן געלערנט עירוב מקוואות כשפופרת הנוט, זאלסטו וויסן די מענטש האט דא א מקווה לאמיר זאגן האט צוויי בורות איינס האט פערציג סאה די אנדערע האט ווייניגער, וויל ער זיי מחבר זיין איינס מיטן צווייטן מיט א לאך פון דארטן און דורכדעם האב איך יעצט השקה האב איך ביידע פיין האב איך גענוג וואסער, און אויף דעם זאגט ער עירוב מקוואות כשפופרת הנוט איז כעובר כחללו כשתי אצבעות חוזרות למקומן, אויב קען איך אריינלייגן מיין פינגערס כאילו דארטן קען איך עס דרייען, זאלסטו וויסן דעמאלס איז טאקע פיין, אבער אויב ס'איז ווייניגער ווי דאס אויב די לאך איז ווייניגער ווי דאס, זאלסטו וויסן די גאנצע זאך איז גארנישט ווערט. און אויב אזוי זאגט ער דאס איז מיין פראבלעם דא אין די ערשטע פאל פון די משנה. כלי בתוך כלי, יא גרויסע כלי באמת וואלט נישט געדארפט זיין פראבלעם, נאר גזירה איך האב א פראבלעם אז דו וועסט נעמען אזא קלענערע כלי, און פאר דעם אסר איך דיך צו יעדע כלי בתוך כלי. האטס מיט חציצה? גארנישט איינגעלייגט מיט חציצה. איז דא א פאל פון חציצה? יא, די פיפטע פאל. מאכסט א קניפ, האב איך א פראבלעם פון חציצה. און אויף דעם זאגט די גמרא סבר לה כי הא דאמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה אז י"א מעלות שנו כאן, די משנה זאגט אונז 11 חומרות, ווי קום איך אן צו 11? תירוץ איז ווייל די ערשטע מיט די פיפטע איז נישט די זעלבע, אה ס'איז דא א עקסטרע, דאס עקסטער דאס מיט עקסטער דארף איך יעדן ציילן פאר זיך אליינס קום איך טאקע אן צו 11, און פאר דעם זאגט ער שש ראשונות, די ערשטע זעקס, בין לקודש בין לחולין שנעשו על טהרת הקודש, די חומרא איז נישט נאר ביי קודש אליינס, נאר אפילו דו האסט נאך חולין על טהרת הקודש דארפסטו אויך האלטן די אלע חומרות, פארוואס ביי די ערשטע זעקס ווייל מען קען צוקומען צו א דאורייתא, אזוי האט מען שוין פריער געהאט דערמאנט, עס קען אפילו זיין א דאורייתא אליינס. מה שאין כן אחרונות לקודש די אנדערע פינף, זיי זענען נאר פאר קודש אליינס איז דא די חומר, אבל לא לחולין שנעשו על טהרת הקודש, אבער נישט ביי חולין וואס זענען געמאכט געווארן על טהרת הקודש. און פאר דעם לאמיר ענדיגן דעם די מחלוקת דא, האבן מיר דא א משנה, און איך האב דא א מחלוקת צווישן עולא צוזאמען מיט רבא, איז דער פראבלעם א חציצה פראבלעם, צו איז דער פראבלעם די גזירה ווייל אפשר מיין עפענונג גייט זיין צו קליין. עולא געהאלטן די פראבלעם איז חציצה, און צוויי מאל רעדט די משנה פון א פראבלעם פון חציצה, פארוואס צוויי האט מען שוין מסביר געווען ווייל דאס וואלט נישט מגלה געווען דאס, דאס וואלט מגלה געווען דאס, רבא זאגט ניין ס'איז א צווייטע פראבלעם אינגאנצן, די פראבלעם איז אפשר עס נוצן צו א קליינע לאך, און פאר דעם וועסטו האבן א פראבלעם, און פאר דעם זאגט ער אויב אזוי, דאס איז די גזירה, און פאר דעם דערווייל מיר בלייבן מיט די מחלוקת, און דאס וועט די גמרא שפעטער גיין ווייטער טון, איין מינוט, okay, איך הער יעדער איינער אסר'ט, אבער וואס יעצט, למאי נפקא מינה, ווי כאפט זיך עס א חילוק? און שפעטער נאכמער, אויב ס'איז טאקע א פראבלעם, ביי קודש האסטו א פראבלעם, ביי תרומה נישט, פארוואס נישט? אויב ס'איז טאקע א פראבלעם, וואלט איך געדארפט איבעראל האבן דעם פראבלעם. דאס וועלן מיר זען יעצט אין די קומענדיגע שיעור.